Cześć, jestem Zosia i bardzo chciałabym być częścią tego projektu, gdyż łączy dwie kwestie, które stanowią fundament mojego życia. Działanie społeczne, działanie dla ludzi, z ludźmi, działanie kreatywne i na rzecz jakiegoś wyższego dobra. A teatr jest niesamowitą przestrzenią, gdzie można rozwijać wiele umiejętności, gdzie można mówić o problemach, spread awareness, prawda? I bardzo chciałabym poznać nowe techniki, chciałabym zobaczyć, jak to się robi, chciałabym dać coś od siebie również i udowodnić ludziom, że się da, że sztuka może być metodą, że jest skuteczną metodą, gdyż jest to sztuka, nie potrzebuje języka, nie potrzebuje umiejętności, potrzebuje jedynie czucia. I uważam, że to jest bardzo piękne.